Namhlanje yimini entle kakhulu. Masambeni bantwana bam siyeni elwandle. Lungisani ngokukhawuleza ukuze sifike kwamsinyane. Kulungile mama, sizokosula nje ubuso sandule sinxibe impahla epholileyo. Masihambe mntakwethu siyokulungisa. Mna ndizokumisa amanzi, wena hamba uyokuthatha ibhafu phandle. Ndiyayithanda le nto uyenzayo nkosikazi. Kuyafuneka abantwana bethu baziqhelise nezinto zangaphandle, bangasoloko behleli phambi kwe-TV. Kulungile, nam ndizokunixuba. Thathani nebhola ekhatywayo ukuze sifike sidlale. Yho, ndagqibela kudala ukhe ndidlale ibhola. Kanene siya kweliphi ilwandle mama? Sizokuya eMuizenberg Beach. Yindawo entle kakhulu kwaye ulwandle lwapha likulungele ukuqubha nokudlala umdlalo wesoka. Kwaye kukho nabantu abaziintlobo ngeentlobo. Umhlambi singenza abahlobo abatsha. Andingomntu othanda amanzi kaloku mna. Ndikhulele ezilalini apho ikwekwe ikhula ihamba ngeenyawo, iqwebile, inxibe impahla ezidlakadlaka. Ngelo xesha zandingacingi nokuba yintoni isepha. Iyahlekisa le nto uyithethayo tata. Khumbula thina sikhulele edolophini, asizazi ezi zinto uthetha ngazo. Kushushu gqithi ukuba singamamela amabali akho okukhula kuba uthetha de silale. Kubalulekile ukuba niyazi imvelaphi yenu nendlela izinto zazisenzeka elo xesha lakudala. Ewe, ngoku izinto zitshintshile kodwa ke loo nto ayithi masizilibale ngazo.